Thank you. Cɛ bɛ gɔaa. Biakɛ la thi̱n biakɛ rol ɛ gua̱a̱ gua̱a̱. Kɛn kɛ kap. Panɛ ni ti mɔth mɔth. Kä kiɛt rol. Panɛ ti mɔth mɔth pa kiɛt kiɛt. Kɛ nyɛ ma. Plastic. Plastic ni mɔ. Kä kuan jiɛn. la puɔl puɔ̱ny mi di̱i̱t ɔ. Kɔn jal kɛ wal bun in pɛthɔl diaal, plastic ni diaal ba kɛ waŋ. Wec ba clean. Wec ba tekɛ puɔl puɔ̱ny. Ca thaap buny ni diaal yakä da̱k kä hospital i̱ kä thiec ji̱ ni diaal. Te kä diaal bi puɔl puɔ̱ny bɛ te thi̱n. Jɛn ɛn te ni ɛn ben nɔmɔ kɔn youth in te kä Gambela. Ti dɔk dä. Kilomita kɔn kɛ da̱k ti ti ni. Ai, kilomita kɛ da̱k lɔ. Kɛ da̱k lɔ kɔn yɛ ti ni ka da̱k lɔ. Eywa. Lara kɔn dia. Ti lɔc mi di̱i̱t kɛ nhiam. So ɛn walɛ Global Youth Days program. Tuɔɔk ni kɛ run waŋ kɛ ta̱a̱ 11 ci na jiec. Kɛ luuk da̱ŋ bäŋuan tin te ji̱ rɛɛk kä Gambela Seventh Day Adventist. Lat in ca lat ca ri da̱ŋ ŋuan ca kä yiec. Mi wä kä Baro Mado, wä kä Mukirbit, wä duel wal kä General Hospital. So ca lat, ina lat kä thi̱n wun cakɛ jɛ lat. So ca buini ca kam patients. Ci na wä bä duel yieen kɛ la duel wal in di̱t kä Gambela, duel, I mean, duel yieen kä min di̱t kä Gambela. Ca ni tin ca yieen cakɛ tha̱a̱ŋ buini ti cop kɛ 213 ca kɛ thup thi̱n. Kä primary hospital bä ca bi̱i̱ni thup thi̱n kɛnɛ tha̱a̱ŋ buini. Mɛni General Hospital ca tha̱a̱ŋ buini thup thi̱n kɛnɛ bi̱i̱ni kɛɛl. Kui̱c mɔni lat kɛ kui̱ Kuothä kɛ ɣöö dee pual puɔ̱nydä ri thi̱n kä dee luaŋ Kuoth dee nɛn kɛ rɛydɛ. Kui̱c mɔ jɛn ɛ nɛn yɛn i̱ diaal in ci lät te kɛ bi̱i̱ndan min ci kɛn ɛ la̱th. So nyuuth ɣöö dee na rɔ̱diɛn tim ni tin ci lo̱c jɔk. Ram mi tekɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ tuɔk ni pan bä. Cɛ tekɛ nyuuth mi ci tuɔk bä kɛ kui̱ ram mi tekɛ juey mi ci di̱t. Ca lat mi di̱t lat bä ca kar contribution ca thol kɛ kui̱diɛn. Kɛ nyin kui̱ ram mi ko banɛ duel wal. Kui̱c mɛn ko lɛt Kuoth ɛ wä nhiam mi ci youth in tekɛ Gambela cikɛ tekɛ kɛ luaŋ. Dee lät ti kɔ̱kiɛn ti ji̱ di̱t in dee kɛ nyɔk mi lat kɛ kui̱ community kädan diaal. Ko dee luaŋ in lät Kuoth kɛ rɛydiɛn dee kɛn a lät. Kui̱c mɔni ɛ liak ti Kuoth puɔrä min cikɛ jiɛc kɛ run waŋ kä cikɛ lat mi lat kɛ kui̱dɛ. Kuoth ɛ te kɛɛl kɛ kä bi Kuoth ben i̱ diaal in ji̱ Gambela bä kɛ puth. Kɛ dee kɛn ciaŋ gɔɔyä kɛ kui̱ Kuɔth dee kɛn jek. Kɛ dee kɛ ta̱a̱ malkä kɛnɛ ŋi̱c thukä min ca lat rɛy Baibol dee kɛn ŋa̱c. Kui̱c mɛni thuk ja̱a̱ŋ ni da̱ŋ diɔ̱k tin ca lat rɛy ruac Kuɔth. Ni wä kɛ gua̱a̱th in jɔak ba ruac Kuɔth ba la ni diaal. Bi ram mi ji̱ cu ŋa̱c mi gua̱a̱th ciɛŋ rɛy ni wä Kuoth Nhial ji̱ la Kuoth ɣɔn. Kä jɛn dee ka̱m liak ɣɔn kä dee ka̱m puɔ̱ny. Kui̱c mɔni a liak tɔ̱ Kuoth an ba lɔcdä tɛth.